Assalamualaikum. Welcome back again. Kita mau ke Swati Sunset sama Watu Gondol. Apa itu ya? Seperti apa bentuknya? Di sini kita sama Larry dan Mas Yoga. Yes. Ini jalannya sama kayak di Gunung Tanggung, teman-teman. Lanjut ya. Alhamdulillah sudah nyampe perempatan, teman-teman. Kalau yang ini ke Gunung Tanggung, ke tempatnya Mbak Wali. Kita tadi dari sini Jurang Pijin Jabung. Sekarang tujuan kita ke Bukit Swati Sunset sama Watu Gondol, Gandol, Gondol. Itu cara bacanya. Come on, monggo. Masih kuat? Oke, ayo berangkat. Dari arah Jabung, guys. Yang ini ke Swati Sunset. Sana ke Gunung Tanggung. Leli, gimana perasaan Anda naik gunung pertama? Walaupun bukan gunung yang tinggi. Ngeselin ya? Yang ngeselin bukan jalurnya, parkir jalannya yang ngeselin. Swati Sunset, guys. Swati Sunset. Bagus. All friendly, telling me how much you miss me. That's funny. I guess you've heard my song. Kita udah nyampe di Swati Sunset, guys. Welcome to Swati Sunset. Lanjut masuk. Ini tempatnya di perbatasan Nongko Jajar dan Malang. Lari enak kayaknya ya. Sudah olahraga hari ini? Belum? Oke, segera olahraga, teman-teman, supaya badan kita tetap sehat, virus hilang, ngalih kita. Tanjakan, gas, terus. Don't give a damn. You keep reminiscing over you. Gunung Tanggung, guys. Gunung Tanggung. Gunung Lawangan. Sebelah sana. Saya udah nyampe Swati Sunset, guys. Lebih bagus di sini kalau pagi hari atau pas sore, keren sekali. Kita coba ke Watu Gondol lewat sana.
Gimana rasanya di sini? Sebentar. Mantap, sejuk. Bisa dicoba lagi? Bisa. Ini di perbatasan Pasuruan Malang, teman-teman. Kita lanjut ke Watu Gondol. Kita baru nyampe Swati Sunset. Hari dari atas sana, guys. Gatel-gatel. Kita lanjut ke Watu Gondol. Belum sampai ya kita. Nah, sana arah Malang, guys. Seru-seru. Yuk lanjut. Bisa sambil lari. Tapi hati-hati. Seru sekali nih. Wow, keren. Naik. Bukit Swati Sunset. Gunung Tanggung, guys. Jalurnya keren.
ちはいつか青年に変わっていく。年老いていつか枯葉のように誰にも知られず朽ちてゆく。不死身の体を手に入れて一生死なずに生きてゆく。そんな SF もそうしてる。自分が死んでもどうでもよくて、それでも周りに生きてほしくて、矛盾を抱えて生きてくなんて怒られてしまう。正しいものは正しくいなさい。死にたくないなら生きていなさい。悲しくなるならそれでもいいならずっと一人で笑えよ。僕らは命に嫌われている。幸福の意味すらわからず、生まれた環境ばかり憎んで、簡単に過去ばかり呪う。僕らは命に嫌われている。さよならばかりが好きすぎて、本当の別れなど知らない。僕らは命に嫌われている。幸福も別れも愛情も友情も余計な夢の戯れて、全部金で買える。 Ada tempat duduknya guys. 明日死んでしまうかもしれない。全て無駄になるかもしれない。さも夜も春も秋も雲もない風のどこかで死ぬ。夢も明日も何もいらない。 Kalau arah sini nongko saja. 本当はそういうことが歌いたい。命に嫌われている。結局いつかは死んでゆく。君だって僕だっていつか別れのように朽ちてく。せめても僕らは必死に生きて、血を必死に抱えて生きて、殺して吐いて笑って抱えて生きて生きて生きて生きて。 Oke, mungkin hari ini kita sudah cukup perjalanan kita. Sampai jumpa di edisi berikutnya.